Omoroberio okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba bakiremereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo, omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankio mboke buya. Seino. Iga tokobera. Tikwarochi seita. Otari kwenda seino ase oiboire. Seino ndakara. Imoka, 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 Imoka ango genda seino. Imoka. Nkibono oyo nantererete iga. Imoka ango. Imoka genda seino. Aye natokorire egasi rero. Rero natokorire egasi. Totari kogoita. Genda seino buna gwachete. Igo nsobo mokaya. Genda seino. Oyo mama yaye. Mama oyo yaye, oyo nkotoita. Aye baba genda gosibora. Genda seino. Nakoraneri mama igo. Oyo mama okweraneri iga aye. Oyo mama okwerana bakorete mokaya ominto igo bono richara. Ochie okira tari gogokwanera. Mama bitugute. Etabi eyio obwate mama omonto tokomoirana nonde iga rero. Oyo mama mosike. Nakio tori koranera seino. Obwenerete buna bwobwate seino. Tikwaroche iga. Tokokworora tata eriogo na mokaya inche tingokworora. Mama ere togwete. Bwangerere omochie obande inche nakorora baiseke bande buna aba. Lasima ogende. Goika ogende baba, goika ogende. Nyasae gokonya komana nokomana nokwena. Nogosabia goteba ng'a mama. Nangeri mama omino oyo okobiara. Angeri nyoko. Eh, nangeri omino okobiara toyo mama ominto. Tokondangeri mama. Mokagenda ase endo togotorera iga. Okonya gotorera iga. Mokaya tayo nsechi. Tari riri kwandwani. Mokogenda ase endo. Ebinto biagobange ebiburi nkobeka tore enyomba eri tori gosoa. Mokana amariga bono ogotwara kinsa. Bono ogotorera nkika. Mama rusia omonto oyo iga. Obo nobwenenu. Obo nobwenenu. Bogori koruga. Aetia gongurura igo inche. Mama moto ebwate obwenenu. Gongurura igo inche. Ori soma moto. Togenda. Yanga se. Yanga se ino gotiga. Yanga se ino bana. Yanga tana linda. Kikwaracha. Mama to kome tata mama na ko na mama. Naitu kwa ikatome tenengere tikeni. Se ino. Abana bajoji. Mokaya, sitaki tupoteze muda. Unafaa kuharakisha uende penye ulikuwa unakuza kuenda. Ushaongeleshwa na mama? Mokaya, eh, si unyamazishe hii kitu kwanza, Inakuja tu tukiongea. ama hii ndo utakuwa unafanya kila wakati, una kazi zingine? Hii nikipata muda Lakini saa hii sina kuongelesha. na kusikiliza vizuri. Hii nilikuwa nafinya tu, unaona sijaiangalia. Lakini sinapiga kelele. Naleta unajua, tukiongea muziki kidogo. Haya, ushaongea na mama? Eh, tumeongea kidogo. Ah, tumefahamiana. Nimefurahi kuonana naye. Lakini pia namtakia mema. Ameniambia fanye kazi nzuri. Venye nilishakueleza unaenda kwa dadangu, na tafadhali fanya kazi nzuri, Fanye kazi nzuri. fanya kazi ulioitiwa, na kwa hakika itakusaidia. Asante. Ukikuwa mtu serious kwa kazi yako, hauna mchezo. Yes, sometimes mchezo si mbaya, but with limits. Kazi yako inafaa kukua venye inafaa, msisumbuane mahali popote. Wewe ukiambiwa kitu, tafadhali sikiza, na kama maybe umerealize kuna mahali umekosewa, wewe ni mtu mzima. Sitaki nipigiwe simu kila wakati, oh, Mokaya alifanya, Mokaya alisema. Ongea kama mtu mzima, mwambie hapa na hapa hukuenda vizuri. Yaani ya serikali chatokong'era obogima iga obogima bwakong'era bobe esukari yakinyire togachora ebichana mabano byatobangire atipota mabu ke egento eke ngo kwanza ndangari buna nabo natire noo president eh ncheche peyo obwo abarenda obwo nkoreterwa amani Na I'm sure hamtakorofishana. Ni mzuri. Mm. Nimeshukuru sana na nitahakikisha nafanya kazi nzuri. Alafu venye huko uko sure unataka unaenda kazi? Yeah. Nadhani nimekuona vizuri. Yeah. Hmm. Unajua mara moja tu, si mara mingi nakuwa ni nyumbani, lakini ukipata nafasi kama leo safari navaa tu. Haya. Unajua muda mrefu sijawahi kutoka. Oh. Sasa bado nyingine ukipata nafasi ya kufurahi siku moja. But bidhi ni vizuri kuvaa vizuri, si lazima kuwe mchafu. Yeah. Furahi tu kwamba leo ndio hata siku ya kuvaa vizuri upendeze. Furahi tu. Haya, hivyo uko ready kwenda? Niko tayari. Ke, tata ngote nonya abasacha maba basinyire pi egasi, yaani abasubati baito baseriwe eh? Nanyore na omosubati onde agaikwa, agaikwa agaikwa na omosacha onde egetekera buna achakarengereria ng'a lazima tofailie ekesi against child ah titari child rende mbuya abe babas Naende ande tonarengereiri, inche bieka ngotigera nde erori yane, mbeke obovigilant, mbeke inche nkobe echairman. Arabwo abaisia abane gose ere abasubati, totaonana nabo aba. Eke negento totari gochia kogania ime ekenyoro eke. Tata mpaka abarogi basoire gati ime, kee! Eke bono eke nki eke? Eh? Abarende enchara abayandiete, nare nkwana fulani nabwate natete goika maate iga amo omotugia, nimbeke eclass. Buna nkwake esabu one by two, ekero narusia ebinto ebi ebitumani, swat takonyara ke, gote ninche ekiamanima eh, onsi inche bakonyara ma nkobeka eclass magotira. Omoitongo. Korando chimitu ne ya boda boda school area sister. Abonta gituma musaba ng'a naende airwe rimbaga arangure ebinto mo school. Omogavana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati koborigwa gosiira ebiombe ase enchera y'ogokonya gosiria obotaka. Abanto baminto mwensi, inchuo topimwe, toscreenigwe for TB, toakwe x-ray, kera toke ng'a ntobwate TB, toegwe amariogo. Twesokie twensi erio tonyore okorengwa oborwaire bwa tuberculosis nokoboria kwarure gochia ase abanto chingaki omoroberi oyo ogenderete chinsemo ao ao ime ya Gusii. Tinkobatiga ekiagera akabese karia nkoria, nkoriera erieta ri'omogetutu abwo more inwe. Naki gekogera nainche ngocha amo na komena amache igo rende, nainche montwere mate buna gokigwa. Abasae koborigwa kwebwatania namang'ana ye chigosori chingaki omonogeri bw'ebunge ya Nyamira ariire eira yogochia kogenderera korwa ogosiira kwaye. Omoitongo. Ng'anda nsoke chirogoro gena narache kiabaiseke. Sasa oyo noro oro ochandeke. Nabo omete ebahati egochia ake. Omete ebinto nabo Nyasaye agocha otoma iga. Abarende okorora bakaumiete sana, ase akorwa ng'are. Oyochora atebie abana ng'a chisoka ase agiya, Bono nkomobanga, mobange namaene. Yamotwereire, buna emotwerete aye ase akorwa ng'are. Inche ne gentleman. Eh, najua. Eh, unakwara tenena. Eh, naye bono agwo ogokira. Eng'ina. Omanyete inche maye chief. Eh, naki ore iga. Ke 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 ke. Au! Konya enkai omenyete aa. Ke. Baba nabone kwange gotenena ngambe naye ngokonya obogima. Eng'ina, chitaka ibere iga. Okay. Ochandeke ore, ochandeke ore kare nondigie. Nondigie aa baba. Tenena ngotebi. Tutoke nikusindikize kidogo. Mokaya. Si ulikuwa unaenda kazi? Poa. Tunaweza enda? Muda huu unaona unaelekea kuisha tafadhali. Tutoke. Lakini hebu kidogo nikuulize, Kwa vile nimecheza hivi nimefinya sana kushua hii kitu hujaisikia itakuingia kabisa, au nicheze kidogo? Subiri, usiongee, cha nipige kidogo. Poa. Sawa. Twende. Tafadhali, twende. Mokaya, inuka twende. Sawa. Iko man. Tuondoke. Lakini ziko tu. Tafadhali. Unafaa kwenda kazi. Elewa kabisa. Ika pata uipata. Hatuna masaa Mokaya. Unaipata. Kama Kama hujakuwa sure. Cheza kidogo. Unielewi kitu moja. La ndefu. Unafaa kwenda kazi. Mambo mengine ni makubwa kuliko mengine. Twende. Eh, Sasa bwana. Hii nayo iko namna gani jamani? Aha, mikono nafanyaje? Mhm. Sasa huu huu hapo unapita hapo ndani. Mhm. Eh? Sasa nataka ukashikilia hii itoke juu, hii itoke juu. Hivi? Eh, Kabisa. Mhm. Sasa hivi. Mhm. Shikilia na hapa. Hivi? Ehe. Sasa tunaenda. Sawa, twende basi. Harakisha. Yeah, mimi niko karibu kabisa. Uko sawa? Ah, nabo nakwana ng'a abichana biabeire bobe, omwana okorora ng'a ase konyarete ikoragera naende okora nchara arenge, eh, enchera arenge by the way enchara arenge okorora ng'a omosege akamwera amanyabwari, na akamwera nonye enyeni chiamana chiramomenta vitamin. Ata omwana ache koraboka iga bakaribu, ache gotwara bakaribu baka amagoro, eh. Omoisia oyo omoisia oyo naende nabo arase koba omoisia orogoro aa, omoisia bwa epikipiki, ekero narengereire. Lakini otherwise, inche nkorenga naki ngokora. Gose inche na echairman ima, kaa aye ng'ina, rengera ring'ana ere nakwomera omosesa Naraika ase amoino iga mwa omochoge, mbeke ekerasi, omwana naende nabo arase kondengereria. Aye, tomerane. ngochie. Yaani omama omwabo mokaye ogonkorera iga nonya boka omwabo. Inki gose nabakorerete eke bang'angete iga egesaku eki gionsi. Mokaye ogachora kwenda ogantiga inche ingochandeka iga. Gaki mokaye ang'eiyore. Inki bono ngochandekera iga? Inga tingonyara kwenda rwa buna ande. Ngai bono ogochuna ande iga. Ngai bono ogochuna ande iga. Nyamusi ngai mwamoirete. Nyamusi ning'asende. Nyamusi tari mokamura omino. Aye Nyamusi ng'asore. Onye kare mokamura omino oino aye lakini inche yaya. Kamati yake enkima. Hapana. Tokore iga nyaye nyaboki omonto otoe egasi enkong'u enkong'u enkong'u. Gento nge onde tata gaki. Tokore iga. Tokinya Toria gotebi. amang'ana amange. Ah, tori gontaiki mang'ana ki amange. Rigereria. Tori gontaiki ore bono aye ning'o? Buna korwa kwarwa obwo gwachia. Nango sawa kore korwa ogenda. Na- naye ndoche ng'a aye nimaete ng'a naye Iganka. naye omosingi naye amang'ana aye onsi tiari iga nayoretete. Iganka. Omanyete okore ekwebire. Ntaete ngotebie iga. Inche omanyete nonya kende omogoti nabo mbate ngokora egento agakora. Ngokwegerera ande buna riria nagagoitire. Otaete. Ntaete onteme. Ntaete onteme. Bono iga ngokwoka chingundi gete otari. Onye kwachire naki okore kore korwa ne omosacha okore ng'o okore korwa ne omosacha ogo. Gokaya nyatambo yaye ning'o? Mokaya akandeta akambeka mwaye. Mwabo omwabo abo bachakire bakonya kombugia ntakoreti kende gionsi, gento nkiya mbagosere. Egokorwa ore kera rituko ninche abokerete gaki, gaki Nyasae one inki gose inche nakorete gaki. Inki gose inche nakorete gaki. Ngai bono omochie ntararikende nonye korwa mambia. Ngai bono omochie nabekire nebe omotwe gaki. Gaki mama omonto nabete ninchandegete iga gaki. Gaki mama ominto nabete ninchandegete iga gaki. Gaki nkochi gaki. Nakoe nesimi nabwate ning'akera mokaya. Gose ngochandekera iga gaki Nyasae one. Gaki Nyasae. negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoibori, Inee! Kwamanyire ng'a obogima bw'amakiaya bwatakire omwana obwate obomanyi, erio kwegendereria ase amatuko are bosio? Bono riatirimba Technical and Vocational College, chinsemo chiria chia gesusu, nigo ekobwatoka amasomo gochia ase abana, erio kwenyorera obomanyi ao ao. Inee! Omwana ogo nigo akora kerasi gia gatano na gatato, gose tacheti gokora sukuru, nakorete ekerasi keria gia ikomi na kabere, gose nigo abwate obomanyi gete atagete konyora obomanyi bonde? Bono riatirimba Technical Vocational College nigo yakoire amabaga ase chikosi ao buna bono Mechanical Engineering ase bakobundusa Welding and Fabrication.